everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini a-video ke kopilo pulo tangte, pini ke nebong a-birthday, lasi non hem isi pilo cake kangthanpo pulo nebong aphan, ne bang kethang a-gift ave, ne ke ata bangko ke chitengne-det hedi, non si nening kevang amatsi. Non asapso video selam pidun chompo pulo alangphan kachinghon a-scene le he, nenung ke komatlo kedo, nalo. Lake cake kechokbor nai mang lo, lasi anu api kechepat. Video along nangcheklangdun katherak tho, ma hedi chepatujoi. Lasi non nepei atum ta do, nepei atum rong dampo la damde. Aphrangsi cake kangthanpo, nangpaklang an thupampo ta, to tangte video le pangcheng ponlonang. Oh, lake cake van-etlo. Lapu ke non itum cake chodunji atum an sing ni sarlo. Krisa ta chui mama, anu birthday a-cake. Di, chodun nang de. Nepei atum ta, nepo atum ta do, lasi. Non rong dampo pu kachesik lo, nepo mai. Camera to koma chepatulok lo. Birthday girl abang, non bang avelang. Chesik damlok lang birthday girl abang. Ke lapu birthday atipo abang ta kepang-edun kesik lok lo, choi chiri lok lo. Koson lo? Happy birthday Nunu pu na anu aphan. Sono nangkorpi a-birthday ke pini pilo nang gift pi. Lang. Saste me nip tang na parega bo manang ta. Saste kalilo, ato sopi, ato 250, 250, kachinghon ong si 250 a-gift le he. Na, lasi non ke netum cake kechopo, a-cake nangpaklangpo de. Amena si cake ta kechevan jo. Ke langmepiklo. Amena si cake ta chevanlo, ajarlo netum bang kethang ta sikpipe. Nepei atum ta rong dampo tho, nebong atum si thor nonpo. Lapu ke lata korpi a-birthday a-cake kangthanpo aphan si aina chelanglemdet, chelanglemdetlo. Langme-olo nangkorpi a-birthday po. Oh. Jinso memelo laso so ta cake kechor-i arji ding. Biglo tangko. Birthday girl si bang verek lo san. Pilo nangnu birthday ho nang wish po. Wish ne e nangnu aphan. Happy birthday. Wa wish pame nangpo. Bless you. Current damjui mengting prang lo ya. Chepang-i damlok lang birthday girl ke dei. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Aduh, no. Happy birthday, dear Nunu Kimi. Birthday to you. God bless you, Nunu Kimi. Ya, nang kapinong ke laphan. Wah. Pino nang kala chat chim laphan. Nang beng dana. Beng dana. Oh, oh. Pino ke. Jo nil ta. Happy birthday to you. Chenchu phanta, chenchu, chenchu. Chenchu, chenchu, chenchu. Cameraman. Cameraman. Nangtum bahai ni. Nangtum bahai ni hano. Tong, thana tong. Pino. Nang. Pino. Ho. God bless you, Bongbong Chimir la an so se ekdom paphrang dun de. Choklo. Ti mo bojo. Loncho. Oh, mama, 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 mama. Pardon na ke ma. Aluk dokok henlo. Birthday gift lo endo no. Birthday arni ke nangne lo pu pulongle tho. Eno. Eno. Birthday arni ke nangpo, hodai arni nangpipe ke. Eno. আগৰ পৰা গম পালে তো আমি কিবা এটা কিনিম। Oh, atumi bojar dam chinine ne ja chiteng ne de. Lake li birthday ke, laphan lasi birthday kar ma, ho lasi birthday, birthday ke la yo lasi, che birthday. Bye dam de. Nang delo. Bye bye. Okay, bye bye. Nang ta dunoi de. Lake mek jang lo. Mek jang lo lo. Dam me jume phi puna. Thonon pora temi. Bye bye. Phi han lo. Gas dam et pen cho chong ho. Gas dam et pen cho chong ho bang phi ke lahenlo. Miss and Miss. Chumi um. Yo la cake, pela pupu laddu also. Motichur laddu. Motichur ki laddu lo, motichur ki laddu. Cholo mo bang ke laddu. Non ke neli pai sajonpo, amo ne pai atum sajon hun ne bang sajon jundun longle delo mati di ne sopi amek jangje amatsi. Non netum banghini senso pen sajonpo pulo. Senso ke hodai ta video ne enri mo nijor pi atum nijor po atum nangtheklonglote nangpulipo nang send lipo ti oi video pulo pu ne ke en chonghu loklo anta. Ne pai atum damlap ma hedi hem dono dak lo netum detlo mati anke tongtong ke vang thekthelo lapu bang e, ne bang ke cake kecho thulo. Amo sabo cholo mati di, amat non ne sopi amek jang ko pu cho pamepo pusi ne bang ke lapu cake a-om kethe kethe cholo. A cake chomi-o, a cake hedi red velvet pu. Anke pilo dokpik ta kali, dokde-o ta kali, madi la-an ke nephan chokchelo, ma hedi chomepik an a cake he. Konat pen nang ke order ne chinine, lapu senso pen ne ke non ante di kecho tangte pen nang lapu senso bang non ke laddu cho thupo tho, laddu ke cho-en thulo, motichur ke laddu chomi-o pu ma hedi alang bang cho-en thulo cholo. Pini ke ne bong birthday ning sampiklo neta kecho he, cake kecho ning samlo, alang aphanta la-an sose hirjume pilo, alang ta lapu le paphrang un bom nang, la-an sose ok apran pame thu nang hedi. Neke he pulo adap angko ke ne bong birthday puta chinine chetengne det anke, thangta, phi an sedi la nete sopi si nangthan pini ke ninu birthday lo pu ma hedi pini la. Ne bong aphanta netum ate do-an pen hedi Arnam along ahirjume hangpilo, alang lasonsi ok apran pamesen lonang, aphrang papaphrang lonang. Lasi Arnam along pen ahirjume hangpilo, bong happy birthday to you, God bless you. Jongsi ne video kelang ning ingsamjin pulote ne video along like, share, comment and subscribe nangpitha. To tangte next vlog along le chetong thunang. Bye bye, kardom.